tutacağız. Şimdi yine size çok kolay, çok güzel yapabileceğiniz bir şey daha tarif edeceğiz. Lütfen bunu da evde uygulayınız. Bu da öksürüğe mükemmel iyi geliyor. geldi. Sakın bunu da Evet. ihmal etmeyiniz. Bunu kırmızı pancardan, kara turptan, soğandan hepsinden yapabilirsiniz. Yapacağınız şey şu kardeşlerim. Turbu aldınız, ortasını oyuyorsunuz. Evet. Soğanla da oluyor. bu. Evet. Turbu aldık, ortasını oyduk. Siyah turp da olur, kırmızı turp da olur. Pancar olur, kırmızı pancar olur. Soğandan da çok iyi oluyor. Soğanın da ortasını oyduk. Siyah turp da çok güzel oluyor abla, haklısınız. İçine zencefil koyuyoruz, taze zencefil koyuyoruz şöyle. Şimdi bunun da aynı şekilde buna da koyduk. Şimdi burada da püf noktası var, yalnız dikkat edin. Çok önemli püf noktasını anlatacağız. Kardeşler, eğer şeker hastasıysanız yoğurt koyacaksınız üstüne. Şeker hastası değilseniz bal koyacaksınız. Pekmez de olur Pekmez mu? de olur Pekmez Serap de Hanım. olur, Ağzına evet. sağlık. Keçi boynuzu pekmeziyle de çok güzel oluyor. Sonra bunun üstü bak şöyle koyuyoruz. Güzelce. Geceden koyacağız. Sabaha kadar bu damlayacak. Yavaş yavaş altına da ne yapıyoruz yalnız Ay, yaptığımızda? onu ben yapayım. Şöyle Evet. deleceğiz Serap Hanım şöyle. Kaç tane? 3. 3 tane del. Tamam. Biz bunu deldik. Bu delmezsen akmıyor değil mi? Deler. Dur. Hayır akmıyor değil mi diyorum. Şimdi ben önceden delmiştim bunu da göstermelik delsen sadece. Tamam. Yeter. Tamam. 3 Tamam. tane. 3 tane deldin. Tamam. Sert bir kürdanla ya da böyle bir Bıçağın iğneyle. kenarı da olur. Ama çok bıçağın kenarına yapınca çok akıyor. Hor diye hızlıca akıyor. Ha, İyi olmuyor. evet, Böyle tığ da olabilir, evet. özünü eme inmesi lazım. Yavaş yavaş inmesi lazım. O yüzden Kürdan iyi. kürdan iyi. Tığ da iyi. Ablamın dediği tığ da iyi olabilir. Heh, bak tut bakalım mikrofonu Serap Hanım. Yaptım güzel. diye ablam nasıl olmuş? Şimdi kardeşler Şunu size yapalım. bu da çok güzel. Evet. İtiraf ederim bu da Serap Hanım buluşuydu Yok. maalesef. Evet öyle. Maalesef. Yok ya ben çok zevkle Şimdi buluyorum. anlatıyorum. Gerçekten deniyorum, yapıyorum. İyi geliyor mu diye bakıyorum. Sonra benim gerçekten tiyatrodaki arkadaşlarım da çok yardımcı oluyor bana. Bizim de biliyorsunuz ben bir 16 yıldan beri devlet tiyatro sanatçısıyım. Ve kuliste gerçekten o hanımların bulunduğu kulisten gerçekten çok beslendim. Birçok şeyi de orada öğrendim. Onlardan öğrendiklerimi de burada uyguladım. Evet. Devletin Evet. tiyatrosu olduğu için söyleyebiliriz. Adı neydi oynadığın oyunun? Tahtsız Kraliçe. Evet, Şinasi Ankara- sahnesinde, Ankara'da Devlet Tiyatrosu'nda Şinasi sahnesinde Tahtsız Kraliçe'yi oynuyoruz ama gerçekten tiyatrocular da böyle şeylere çok ilgileri vardır ve uğraşırlar da. Oradan da ben çok Tiyatrocular beslendim. çok iyi beslenirler de böyle bir yakaladılar mı biz hiç konuşamadan dururuz böyle köşede. Şimdi bir müsaade et de anlatalım şöyle. Anlatın, evet, buyurun. bir tane portakalı güzelce yıkadık. Evet. Kabuğunu soyduk, portakalın kabuğunu attık. Sevgili kardeşlerim bir tane de ayvanın kabuklarını atıyoruz. Bir de buna ayvanın yapraklarını atıyoruz. Portakalın kabuğu bağırsakta çalıştırıyor. Evet. Değil mi? Evet. Evet. Ay, ya, Hani- pardon. Ya, pardon çok özür dilerim yaprağı. Yaprağı ama Portakalın kabuğu da yaprağı. oluyor Serap Hah, Hanım. kabuğu da. oluyor. Kabuğuyla yaprağını mandalinin- kaynattığınız zaman- Mandalinin, portakalın kabuklarını haşlayıp yediğiniz zaman bağırsaklarınız çok güzel çalışıyor. Şimdi söylüyoruz bir tane portakal, bir tane ayva, şöyle bir fincan kadar da ayvanın yapraklarının kurusunu bulabileceksiniz. Bunu da attık içine. Sevgili kardeşlerim buna şöyle 4 parmak kadar da zencefil rendeliyoruz. Bunda esas en önemli özellik zencefilin doğal antibiyotik özelliğinden yararlanıyoruz. Kardeşim dedi ki zencefil bana dokunuyor o zaman zerdeçal yapabilirler. Zencefil çok önemli. Sevgili kardeşlerim bunun içine 10 tane de karanfil atıyoruz. Karanfili şöyle kırıp atıyoruz böyle biraz. Karanfil de enerji veriyor. Evet harika. Evet, o halsizliğinizi alıyor. Evet. Sevgili kardeşler bunun içine 10 tane de karanfilleri attık. Şimdi bunu da kaynatacağız, Evet. göstereceğiz size. 2 litre de su koyuyoruz. Evet bunun içine bir Sonra tane de mı? limon suyu, bir tane de limon suyu. Öyle mi kaynatıyoruz? Evet Tamam. koy. 1 litre kadar da su koyuyoruz Serap Hanımcığım. 2 litre de olur Tamam bu. 2 Aha. litre de olur doğru dediğin 2 tane. doğru. 2 taneyi alır çok Tamam. güzel bir şekilde. Tamam. Şimdi bunu güzelce koyduk sevgili kardeşlerim. Ocağa. Evet. Değil mi? Evet ocağa koyacağız. Güzelce kaynatacağız bunu şimdi. Kaç dakika? 15 dakika kaynayacak, 15 dakika demlenecek. 15 dakika kaynayacak, 15 dakika demlenecek. Pastelimiz oldu mu? Sevgili kardeşlerim pastelimiz olmuş hemen vereceğiz. Bakın pastel şöyle gösterelim. İyice şeker kıvamına gelecek bakın şöyle. Kaç numarada göstereceğiz? Bakın şöyle iyice şeker kıvamına gelecek. Yalnız tam daha olmamış. Biraz daha kaynatmamız lazım. Vaktimiz de yetmeyebilecek ama
formülümüzü anlattık. Şimdi biraz sonra yaparız. Ya Yarın biraz size kıvamı, evet. biraz daha sulu kaldı. Biraz daha beklememiz lazım. Yani Hani biraz daha ağdalaşacak derler ya, evet. ağdalaşacak. Tam aynen Ağzına öyle, sağlık kıvamı Serap Hanım. ağdalaşacak. Hemen ben kıvama şimdi gelecek. bu kaynamaya devam etsen yavaş yavaş kaynat. Biraz daha, evet. Ama